ikintu natahuye cyane kandi ndumva kibaye cyo umuntu utaza utuye uwo muntu ntabwo ari inshuti yawe, uwo ni umuntu muziranye gusa. Amen. Umuntu utaza utuye uwo ni umuntu muziranye, muraziranye ariko si inshuti yawe. Tukanabesha abantu ngo ufite inshuti itaza utuye, uzubwira abantu ngo dufite abo tuziranye, ariko umuntu utaza utuye iyo ntabwo ari inshuti yawe. Uwo muraziranye gusa nyine kubera impamvu z'akazi mukorana cyangwa se inyungu gutezemo fulani, ariko inshuti nyashuti igomba kumenya utuye. Asifiwe sana. Rero ndashima Imana yuko ari inshuti nyinshi. Hari abantu twabaye inshuti ntaraza kwiruburamo hano, hari n'abandi nakomeje kunguka maze kuza hano. Imana yashimwe cyane. Asifiwe sana. Barimo uyu muhungu uvuye gusobanura hangaha, umwana n'inshuti yanjye kuva kera iwe. Yageze buri yari ukuntu wakira umushyitsi mu rugo, yageze mu rugo kera cyane. Umwana Aimable wagere mu rugo twamaranye iminota itarenga nk'itanu, ariko iganiro twagiranye cyanze kumva mu mutima. Asifiwe sana. Twagiranye ikiganiro none aruwampatira ngo dusenge, kandi cyo gana nivuye mu kazi nafite intege nkeya nishi cyane, nanabuze n'ifaranga, nafite n'ama stress nyine yo kubura ifaranga, ariko numva ashize muri mood yo ngo dusenge, kandi numva nyine biraje turasenga. Imana mugira umeze umugisha cyane. Ni umugabo kabisa, ni umugabo. Rero nanavuze ngo ndaba nkubishaganye kubera Imana yankirije umugore kugira ngo abasita ntibashobora urubanza. None gadati bankubaguruka bukeya ube nkucurangira iminota nkingahe, kuko uko niko nahawe kandi mubyihanganire cyane. Asifiwe sana. Ubundi hari ibintu nahawe naje guhabwa numva nabyo si bibi. Asifiwe sana. Twese haleluya. Tuweze Imana cyubahiro. Haleluya. Amen. Dukizwa kuri mugono, twakijwe turi timu y'abantu benshi. None ngo dukizwe, turakizwa nk'abantu 12. None ngo dukizwe, naje gusanga mu kanisa aba bamaneko. Barava ngo bari abantu ubwo bakijijwe. Mu bahezi igihe barahangutse. Turabyina, turashaka. Batubwo bashatse barahangutse. Turabyina. Turabyara. Batubwo babyaya umwana wa mbere barahangutse. Turabyina, tubyara ba kabiri. Batubwo bazaya ba kabiri barahangutse. Turakomeza, ubu dufite batatu. Nuko ngo arabagitegereje ngo tugera ku bakani tuzanebwa, ariko turacyakomeje. Asifiwe sana. Haleluya. Niyo mpamvu ukumwikarisa harimo bamaneko bategereje gusa ngo anytime tuzabivamo, ariko tunasonga mbere. Izimara kiberuwe. Haleluya. Niyo mpamvu umuntu biyagasemo wese gutya nareka gucika intege, kuko muri twebwe havuye ngo ba bishop bari Burundi ni ba bishop b'amakanisa, naje ubu ngubu naje nuko nyine sinoroshye. Asifiwe sana. Haleluya. Asifiwe sana. Amen. Kuko bigeze kumpropose kunsengera kwivuga butumwa ndacikanje mu cyaro mara amezi 2, kandi si bisanzwe kumara amezi 2. Mbwira revera ngo impamvu nagiye mu cyaro reve nukubera nahunze umuhamagaro. Turanga baba Aliwe kiwe kusimama umepondwa na baba wewe, kiwe kusimama mama simama, ai mama simama wewe, umepondwa na baba haleluya, wagonjwa simama, umepondwa na baba wewe, haleluya, simama uende, umepondwa na baba wewe, haleluya, simama uende, umepondwa na baba wewe,
Amen.